आखुक्तै बुखुक सं tok bormano bahike kasunai ani sikangni video snamjak norok naiwi sawi mankha. Haike phaidi tini ang norokno tok naikol mungni tei kisa kwtal video phunukgana. Abo wngkha ahai tok khenchok khike norok tamo khlainai. Number 1 tok khi kwchak khe tei kuphur sapuljak khlaiwi hinai. Haike afruo norok aboni yakni kasunani bagwi Hylic Anaji eba Kaskola bo hino abono thainwi nawi 2 liter twio kahamke rugwi a bwtwi no khanidi. Haike tok khenchok khimani hamui mannai. Number 2 hingkai hi bwtwi khike tok thaisuk blai tei goyam blai o dalno no nawi borokno kahamke rugwi a bwtwi no khanidi. Haike tok bwtwi khimani hamnai. Number 3 o hingkai tokma twinai rokno salbrung brung kisa kisa khlaiwi thailik kumun jesa thailik no charimi mano. Haike charikhe a tok salbrum brum no tok twinai sal bariyawi twinai tei tok koraphrui bebak bwtwi no humpainai. Tok humpaiya bwtwi rok magna thangya abo hai munglak. Number 4 hingka hingkai toktwi kwrak khlainani bagwi norok toktwi tongmani jorao muiphrai blai no togwi aboni bwtwi no mairum bai khe sapului charidi. Haike toktwi bo kwrak wngnai. Number 5 o hingkai chwng tok korari phuru kwbang mano tok thap khawi tok humpai manya tok jwngjalango tei nogo tongnai rok bo belai kheno jwngjal o klaio. Abo wngkha tok thap khamani bahai kasunai himba puilano nwng ing blai chwng jotono sai mano ing blai no puila ni simi no kholi satungo phwranwi kwran khlaisugwi abono sukrubwi kwsap khe nari tei mamui sokmani thapao ni thapla kwsap no nawi abono bini bothop swnammani je checkup o checkup o sapului rwdi. Sapului aboni poreo toktwi rewi koror rwdi. Haike tei tok thap ni jwngjal wngla tok thap khaglak. Belai belai kheno hambai asuk jora nai tongmani bagwi norok o video naiwi bahai wngjakha comment kwlai sanani ta pukdi. Haike o channel ni kwtal nainai wngtongkhe subscribe khlaidi teibo kwtal bithi kwtal video ni koktwma tubui.